hendur þínar, svo að þú Guð mótir mig. Í þinn faðm, þétt að þínu hjarta, Guð. Drag mig nær á þann leynda stað, þar sem þú fyllir mig, þar sem þú hreinsar mig, þar sem þú mótar mig og ég þín. Allt sem ég gef þér, allt sem ég skal vitna hver þú ert. Ég vil þig, hendur þínar, svo að þú Guð mótir mig. Í þinn faðm, þétt að þínu hjarta, Guð. Drag mig nær á þann leynda stað, þar sem þú fyllir mig, þar sem þú hreinsar mig, þar sem þú mótar mig og ég þín. Í þinn faðm, þétt að þínu hjarta, Guð. Drag mig nær á þann leynda stað. Í þinn faðm, þétt að þínu hjarta, Guð. Drag mig nær á þann leynda stað, þar sem þú fyllir mig, þar sem þú hreinsar mig, þar sem þú mótar mig og ég þín. Þar sem þú fyllir mig, þar sem þú hreinsar mig, þar sem þú mótar mig og ég þín. Færum okkur aðeins aftur bara. Jesú nafni, halló, góða kvöldið. Heilsa ykkur í Jesú nafni, Drottinn blessi ykkur. Ég á að biðja fyrir fórninni og hvetja ykkur öll til þess að leggja okkur lið að gera þetta hús ennþá betra. Eruð þið ekki að njóta þess að vera hérna? Og þá bara hvetja ykkur til þess að blessa staðinn, blessa það sem er að gerast. En leið ætla ég að áður en að ég byrja að biðja, þá ætla ég að segja frá að við erum með frábæran gest hérna í kvöld sem heitir Ron Brown. Hann kemur alla leið frá Suður Kaliforníu, Teen Challenge þar.
og hann ætlar að tala til okkur á kvöld og ég bið ykkur endilega að hlusta vel. En nú ætla ég að byrja að biðja. Ég ætla að biðja Drottinn minn að blessa sérhvert hjarta. Og ég bið Drottinn minn að hér séu glaði gjafarar sem að gleðjast yfir að opna hjarta sitt, gefa af fjármunum sínum, gefa tíma sínum, gefa bænum sínum Drottinn. Og ég þakka þér fyrir einn og sérhvern sem hér í kvöld, Drottinn. Ég þakka þér fyrir þá sem eru að þjóna, sem ganga hérna sem að þrífa. Ég þakka þér fyrir allt þetta fólk sem að leggur sig fram við að við eigum gott samfélag saman, Drottinn. Og ég bið Jesús að við náum þessu 10 milljónum sem við höfum einsett okkur að ná þessa helgi og við stöndum saman, sameinuð með sameiginlega hugum það að við viljum að örkin verði góður staður til þess að koma saman á. Í Jesú heilaga nafni. Amen. Slái í takt við þitt.
finni hún von þér hjá. Ég leita þín og líta við, því lausn og hjálp hjá þér ég finn. Í sér hver sinn hjálpar hönd og miskunn. Og þegar ég þreytist ekki, nýjan þrótt hjá Guði finn, því treyst ég get og mína von á Krist ég set. Og sál mín syngur, ást þín endalaus, ást þín endalaus, ást þín endalaus. Ást þú gafst, því elska get, þú fyrirgafst, ég fyrirgef. Þín ást allt, þú fyllir líf mitt von á ný. Og sál mín syngur, ást þín endalaus, ást þín endalaus, ást þín endalaus. Og sál mín syngur, ást þín endalaus, ást þín endalaus, ást þín endalaus. Því þitt ríkið, því þitt ríkið, þú ljósið sem lýsir best. Því þitt ríkið, því þitt ríkið, þú ljósið
ást þín er endalaus. Ég heilsa ykkur aftur. Hæ. Ég heiti Svavabjörg Mörk og ég er framkvæmdastjóri TC á Íslandi og ég ætla ekkert að fara mikið í það hvað það er en það er sem sagt kristileg samtök sem hafa verið starfandi byrjuð í Bandaríkjunum 1958 og starfa núna í 140 löndum. Við vinnum með fólk sem glími við fíknivanda eða áfengisvanda eða alls konar svona lífsáskoranir sem að gera að verkum að þeir ekki virki þátttakendur í daglegu lífi. En ég ætla ekki að tala um mig í dag, ég ætla að kynna ykkur fyrir Ron Brown sem er komin hérna til okkar frá Bandaríkjunum og við kynntust honum fyrir ári, eða rúmu ári í Pólandi þar sem að hann predikaði hverja samkomuna fætur annari og þvílíkt öflugt orð sem hann gefur góðu kennari og góðu ræðumaður. Og það sem hann hafði líka, það er þessi gífurlega mínum að, og maður þarf alltaf að passa sig að setja ekki fólk upp á stall. Og hann er einn af þeim sem ég þarf að passa mig á að setja ekki upp á stall. Að því að nærvera drottins og andi drottins er yfir honum og þau finnur það þegar þú ert í návist hans hversu mikið kærleika þessi maður hefur. Hann er framkvæmdastjóri Teen Challenge í Suður Kaliforníu og þar þau með marga meðferðarstöðvar. Í dag tala hann að væri 500 manns sem að væri í meðferð á hverjum tíma og þetta er ársmeðferðir sem þau eru með. Og hann tók einhvern veginn, ég myndi bara segja ástfóstri á okkur hérna á Íslandi, hann og Mæka og Kristal og við erum með Rósi hérna líka með okkur. Og þau sýna okkur þann kærleika og þá virðingu að koma hinga til okkar og hjálpa okkur að byggja upp starfið okkar. Og þið fáu tækifæri til þess að hlusta á þennan magnaða mann í dag og endilega takja á móti því sem að Guð er með til ykkar. Ron, langar að fá þig hingað. Welcome, Ron. Thank you, Father. Praise the Lord. Thank you, Father. Takk Svava. It is such a great joy to be here. Það mikið gleði að fá að vera hérna með ykkur. And it's a wonderful thing to see what God is doing through Svava and Johan in the ministry of Teen Challenge. Og svo frábært að sjá hvað Guð er að gera í gegnum Jóhann og Svövu og Teen Challenge hópinn. I've been with Teen Challenge now for about 25 years. Get ég fengið pínu meira af honum í Monitor. And we have seen thousands of lives transformed in Southern California through the power of the gospel. Ég hef starfað með Teen Challenge í mörg ár og við erum búin að sjá hvernig kraftur Guðs hefur breytt lífi fólks í gegnum starfið. People who were bound by drugs and alcohol have been set free. Fólk sem var bundið í fíkniefnum og áfengi hefur fengið lausn. And are being discipled in the faith. Og það gert að læra seinum í gegnum trúna. And are following the Lord Jesus Christ. Og fylgir Kristi Jesú. 2 Corinthians 5:17 says this. Í síðara Korinthubréfi 17. If anyone is in Christ, they are a new creation. Ef einhver í Kristi þá hann ný sköpun. All things are passed away. Hið gamla horfið. And behold, all things become new. Og nýtt orðið til. Praise the Lord. Do you believe this? Dýr sé Guð, trúið þessu. This is the word of the Lord. Amen. Þetta orð Guðs. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory, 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 glory. Amen. The Lord be glorified in this place, and it's such an honor to be in Iceland. Megi Guð vera gerður dýrlegur hér og það svo mikil heiður að vera hér á Íslandi. We have some of our workers from Teen Challenge here with us. Would you please stand? Við erum með starfsfólk úr Teen Challenge hérna með okkur. We're so glad. Amen. Give them a hand. Amen. We have the director of our women's programs. Við erum með yfirmann kvennastarfsins hjá okkur. They help shepherd the women through the 1-year residential recovery program. Sem að leiðir konurnar í gegnum endurhæfingarprogrammi sem 1 ár. Where people are hearing the gospel every single day. Þar sem fólk fara að heyra fagnaðarendi hvern einasta dag. And are rebuilding their lives on the firm foundation of the Lord Jesus Christ. Og fær líf sitt byggt á hinum örugga grundvelli sem Kristur Jesús. And then Micah Hell and his wife are here and they run our Bible school. Og svo eru hjónin sem að stýra biblíuskólanum, Mike and It's the Teen Challenge. Yeah, Mike and
Micah and Crystal. Micah and Crystal, yeah. Yeah, they run our Teen Challenge Ministry Institute. Og þau eru með Teen Challenge biblíuskólan sem rekinn. So when a person graduates from the one-year program, Þannig að þegar fólk útskrifast úr ársprógraminu hjá þeim, they're able to do a 4-month apprenticeship. þá hægt að fara svona í 4 mánaða þjálfun. And if they sense the call of God to ministry, Og ef þau upplifa sér kölluð til þjónustu, they can enroll in the Bible Institute að þá geta þau farið yfir í biblíuskólan, for another year of training. annað ár í þjálfun. And then they are able to be deployed in kingdom service, Og þaðan eru þau send út í þjónustu í Guðs ríki. working in a local church Starfa í Or lokal working at a kirkju, Teen í Challenge staðbundinni center. kirkju eða á svona Teen Challenge stöð. God transforms lives. Guð umbreytir lífi fólks. And when he fills them with the power of his spirit, Og þegar hann fyllir það með krafti heilags anda, it opens up all of the possibilities of God's purpose að þá opnar það upp alla möguleika fyrir markmið Guðs og being fulfilled in their lives. að markmið Guðs nái fram að ganga í lífi þeirra. Praise the Lord. Dýr sé Guði. And so it's an honor for us to partner with Svava and her team Þannig að það bara heiður fyrir okkur að fá að taka höndum saman við Svövu og hópin hennar. as they have been very diligent to plant the seeds of Teen Challenge here in Iceland. Og þau hafa unnið ötulega að því að sá Teen Challenge bara sá kornunum hérna á Íslandi With their day program and outreach ministries, með þjónustu sinni að ná út til fólks og í dagprogramminu hjá sér. we bless the work of their hands. Og við blessum verk handa þeirra. I want to thank the pastor and Pastor Aaron that I met today and Mér langar að all of the þakka, ministers of the fellowship. og mér langar að þakka Aron, pastori Aron sem að ég hitti í dag, segir hann, og öllum öðrum sem að þjóna hérna, For allowing us to be a part of this amazing weekend that you have. fyrir að leyfa okkur að taka þátt í þessari helgi með ykkur. Wow. Vá, þetta stórkostlegt. Praise the Lord. Dýr sé Guði. There are folks here who are hungry for the presence of God. Það fólk hér sem hungrað eftir nærveru Guðs. Is that true? Það rétt? Amen. Amen. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, they shall be filled. Blessaður þeir sem hungrar og þyrstir eftir réttlætinu því þeir munu sattir verða. How many of you want to be filled tonight? Hverjir munu vilja fá fyllingu Hallelujah. Guðs frá Guði í Say, kvöld? Lord, here I am. Segðu bara, Guð, hér ég. Fill me Fylltu mig to overflowing til þess að ég megi fá yfirflæði with the power of your spirit af krafti heilags anda so þíns. that I can reflect your glory Þannig að ég geti endurspegla dýr þín throughout this nation í þessari þjóð and throughout the world. og allan heim. In Jesus' Í name. Jesú nafni. Amen. Amen. Before I share from the word, I'm going to try to play something on the piano. Áður en ég fer að tala út frá orðinu þá ætla ég að spila svolítið á píanóið. Well, praise the Lord. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. His mercies, they are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord.
thy faithfulness. Great is his faithfulness, amen. I'm so grateful for the mercy and the grace of God. Hallelujah. He's able to make all grace abound towards us so that we will have all sufficiency for all things. Isn't that wonderful? God is the all. Amen. If we recognize that we're the nothing and he's the all, then everything is all right. Hallelujah. It's when we think we have something to bring that we get in trouble. But he is our everything. Is Jesus your everything tonight? Amen. Let him always be your all-sufficient one. Hallelujah. Jehovah Jireh, my provider, his grace is sufficient for me. Jehovah Jireh, my provider, his grace is sufficient for me. My God shall supply all my needs according to his riches in glory. His angels charge over me. Jehovah Jireh, he cares for me. I know he cares for me. Jesus cares for you. Jesus cares for you. He will set you free by the power of his grace. Oh, yes, he will. Jehovah Jireh, my provider, his grace is sufficient for me. Jehovah Jireh, my provider, his grace is sufficient for me. My God shall supply all my needs according to his riches in glory. He will give his angels charge over me. Jehovah Jireh, he cares for me. I know he cares for you. Whatever you're going through, he cares for you. Whatever you need, he will supply your every need. Yes, he will. He will heal your broken body, bring peace to your troubled mind. He's able. My God is able. My God is able. My God is able. Oh, yes, he is. Yes, he is. He will supply your every need. God is able to make all the grace abound towards us. Guð megnugur að láta alla sína náð bara flæða yfir til okkar. I'm so excited to be able to share the word of the Lord with you Ég tonight svo spenntur fyrir því að deila orði Guðs með ykkur í kvöld because Jesus came to set the captives free. vegna þess að Jesús kom til að setja fangana frjálsa. I said Jesus came to set the captives free. Jesús kom til að setja Hallelujah. fangana frjálsa. And that's what we see every day at Teen Challenge. Það það sem við sjáum á hverjum einasta degi í Teen Challenge. This work is in more than 100 nations around the world. Við störum í meir en 100 þjóðum allan heim. And those who have been bound by the devil with drugs and alcohol are being set free by the power of the Holy Spirit. Og þeir sem hafa verið fjötraðir af óvinninum í eiturlyfjum og áfengi þeir hafa fengið lausn. Jesus came Jesús kom to restore til að endurreisa broken mankind í brotna to mannkyn fellowship with the Father. til
til að eiga samfélag við föðurinn. Are you excited about that? Eru þið ekki spennt yfir því? Hallelujah. Halleluja. Now, when he restores us, Og þegar hann endur reisir okkur, he gives us purpose. þá gefur hann okkur Because tilgang. everything that God does is tied to his purposes. Vegna þess að allt sem Guð gerir tengist hans tilgangi og markmiðum. He doesn't just set us free so we can just dance and sing. Hann leysir okkur ekki bara svo við getum dansað og sungið. He sets us free so that we can serve in his kingdom. Hann leysir okkur þannig að við getum þjónað í hans ríki. Hallelujah. Halleluja. How many servants of the Lord are in the Hversu house? margir þjónar Guðs eru hér í kvöld? We're going to start with a passage from Exodus chapter 6, verses 6 through 8. Við ætlum að byrja í annari Mósebók 7. kapla versi 6 til 8 og endilega flettið upp í símanum ykkar og lesið. The children of Israel have been in bondage in Egypt for hundreds of years. Og börn Ísraels höfðu verið í áþjáni í Egyptalandi hundruðum ára And they were crying out to the Lord og þau voru að hrópa til drottins for deliverance, að hann myndi leysa þau, to be set free að leysa þau from the cruel bondage that they were in. úr fjötrum, þessum grimmu fjötrum sem þau voru God í. heard their cry Og Guð heyrði hróp þeirra and he responded. og hann brást við. God has a kairos moment, a time that he has in his own time, in his own hand. Og það ákveðin stund sem Guð hefur á sínum tíma. It's God's moment. Það Guðs stund, It's God's timing. það tímasetning It's hans God's purpose. og það tilgangur And he hans. heard their Og cry hann heyrði hróp þeirra and he set them free. og hann leysti þau. In verse 6, we want to read from Exodus. Og við lesum úr annari Mósebók 7. kapla. Therefore say to the Israelites, I am the Lord, and I will bring you out from under the yoke of the Egyptians. I will free you from being slaves to them, and I will redeem you with an outstretched arm with mighty acts of judgment. I will take you as my own people, and I will be your God. Then you will know that I am the Lord your God who brought you out from under the yoke of the Egyptians. And I will bring you to the land I swore with uplifted hand to give to Abraham, to Isaac, and to Jacob. I will give it to you as a possession. I am the Lord. Segðu því við Ísraelsmenn, ég drottin, ég ætla að leiða ykkur úr hvaða vinnunni hjá Egyptum og bjarga ykkur úr þrældómnum. Ég ætla að frelsa ykkur með útréttum armi og þungum refsidómum. Ég ætla að taka ykkur að mér sem þjóð og verða Guð ykkar. Þið munu komast að raunum að ég drottin Guð ykkar sem leiðir ykkur úr ánauð Egypta. Ég ætla að leiða ykkur til landsins sem ég sór að gefa Abraham, Ísak og Jakobi. Ég ætla að fá ykkur það til eignar, ég drottin. The same God Hinn sami Guð who declared his glory over Israel sem lýsti dýrð sinni yfir Ísrael is the same God that we serve today. sami Guð og við þjónum í dag. Amen. Amen. And so when we read these stories in the Bible, Þannig að þegar við lesum þessar sögur í Biblíunni, these encounters with God, þegar Guð mætir fólkinu, it infuses our faith with power and strength að þá fyllir það trú okkar krafti og styrk. so that we can receive the fullness of God's blessing in our lives. Þannig að við getum tekið við allri Guðs blessun í líf okkar. I don't know where you are in your faith journey Ég veit ekki hvar þú ert á trúargöngunni, or what issues you may be facing in your life, ef við hvað þú ert að glíma í þínu lífi, but when you call on the name of the en Lord, þegar þú hrópar á nafn you drottins, will be saved. að þá muntu frelsast. I said, when you call on the name of the Lord, Þegar þú ákalla nafn drottins, you will be saved. þá muntu frelsast. I want to say that one more time. When Ég you ætla að segja þetta einu call sinni on the enn. name of the Lord, Þegar þú ákalla nafn drottins, you will be saved. þá muntu frelsast. So whether it's a bad report from the doctor or a relationship issue, Hvort sem þetta eru slæmar fréttir frá lækninum eða eitthvað sem tengist samskiptum, God is able. Guð getur. God can do it. Guð getur gert þetta. The children of Israel had nothing to bring to the table. They depended completely on God. Ísraels þjóðin hafði ekkert fram að færa, þau þurftu algjörlega að treysta Guði. When we depend completely on Og God, þegar við treystum Guði algjörlega, we get out of the way, þegar við förum frá, and now we're open for a miracle. þá opnum við upp fyrir God is a kraftaverkið. miracle working God. Guð Guð kraftaverkana. I said, God is a miracle working God. Guð Guð kraftaverkana. And he displayed his power Og hann sýndi kraft sinn in setting his people free. með því að leysa líð hans. He still displays his power today Og hann sýnir enn kraft sinn í to set dag his people free. við að setja sitt fólk Do you frjálst. believe in that kind of God? Trúið þið á þann Guð? Hallelujah. Halleluja. Then don't allow the enemy to deceive you Þannig að leifið ekki óvinnunum að blekki ykkur
into believing that your deliverance cannot come. og láta ykkur halda að lausnin sé ekki til fyrir ykkur. God loves you Guð elskar ykkur with an everlasting arm, með eilífum kærleika og of eilífum. everlasting love. And he made this commitment to Israel. Og hann gaf Ísrael þetta lofvorð. He said, I'll bring you out Hann sagði, ég mun leið ykkur from út under the yoke of the Egyptians, undan ánauð Egyptana and I will free you from being slaves to them. og ég mun leys ykkur undan því að vera þrælar þeirra. Whatever you're enslaved to in your life, Og hvað sem það sem þú ert fjötraður í lífi God þínu, is able to set you free. að þá getur Guð leist þig. Hallelujah. Halleluja. Whatever habit, whatever thing that's going on, God is able to break you free by his own power because he is God all by himself. Það skiptir engu máli hvað þú ert að glíma við. Guð getur leist það vegna þess að hann er Guð og hann einn er Guð. Hallelujah. And he said, I will redeem you with an outstretched arm. Hann segir, ég mun endurleysa ykkur með útréttum armi, frelsa ykkur með útréttum When armi. God stretches out his arm, Þegar hann réttir út hönd sína, the power is released þá leysist út for kraftur his hans purposes to be til þess að fulfilled. hans markmið nái fram að So he ganga. told the children of Israel, I'll bring you out from the yoke of the Egyptians. Hann segir, ég ætla að leiða ykkur úr I'll kvaðavinnunni hjá free you from being Egyptum, slaves to them. leysa ykkur úr þrældómnum, I'll redeem you. ég ætla að endurleysa ykkur og frelsa ykkur I will take you as my own people, og ég mun gera ykkur að minni þjóð and I will be your og God. ég mun vera ykkar Guð. What was this yoke that they were under? Hver var þessi ánauð sem þeir voru undir? Yokes of bondage Ánauð, það eru fjötrar. to a system Fjötrar that kerfis stole their identity. sem stál svona þeirra sjálfsmynd. Now, God's view of freedom is this. Og sín Guðs að frelsi er þessi. He said, I'll set you free from the yoke of the Egyptians Hann segir, ég ætla að leysa ykkur undan ánauð Egyptana so that you can be yoked to me. þannig að þið getið verið í, tengd mér eða undir mínu oki. So real freedom Þannig að raunverulegt frelsi requires us krefst þess to be yoked. að við séum undir oki. But you got to be yoked to the right yoke fellow. En það verður að vera rétta okið. Hallelujah. Halleluja. So when God sets us free, Þannig að þegar Guð leysir okkur og it's not so we frelsar, can do anything we want to, þá er ekki þannig að við getum bara gert hvað sem but it's er. so that we're able to do what we're supposed to. Heldur er það til sem við getum gert það sem hann vill að við gerum. Hallelujah. Halleluja. He wants us to be aligned with his purposes. Hann vill að við séum í takti hans markmið og tilgang. A yoke brings purpose. Og sem gefur tilgang. When the Egyptians had the yoke on the Israelites, Þegar að Egyptarnir voru að undiroka Ísraelsmenn, their purpose was to work and be under cruel bondage. þá var markmiðið að láta þá vinna og vera undir þessum þrældómi. But when we're yoked to Jesus, En þegar við erum undir oki Jésu, he says, come unto me all you who labor and are heavy laden. hann segir, komið til mín allir þér sem erfiðir I will hafið give og you þungar rest. byrðar og ég mun gefur ykkur Take hvíld. my yoke upon you Taki mitt ok and learn of me. og lærið af mér. So when we're yoked to God, Þannig að þegar við erum undir oki we Guðs, learn who we are. þá lærum við hver við We erum. learn who he is. Við lærum hver hann er We learn what our purpose og við is. lærum hver tilgangur And our okkar er. purpose is to be worshipers of Og God tilgangur okkar er að vera tilbyðendur Guðs and to walk in the purpose that he has for og us. að ganga í tilganginum sem hann hefur fyrir líf okkar. Hallelujah. Halleluja. In Galatians chapter 5, verse 1, Í 5. kafla Galatabrefsins the Apostle Paul writes, it was for freedom that Christ came to make us free. þá segir Páll, til frelsis frelsaði Kristur oss, And he said, we're not to be entangled with any yoke of bondage again. og það segir ekki láta leggja á yður ánauðar ok aftur. We were all bound in sin and iniquity. Við vorum öll fjötruð í synd og ranglæti. But Jesus redeemed us on the cross. En Jésús endurleist okkur á krossinum, Just as God said he would redeem the children of Israel. alveg eins og Guð sagðist myndu endurleisa Ísraels We've líf. been redeemed by the blood of the Lamb. Við höfum verið endurleist fyrir blóðlampsins. Hallelujah. Halleluja. And now that we have been redeemed, Og nú þegar við höfum verið endurleist, the yoke of bondage has been broken. þá hefur ok þessara fjötra verið And leist. now we are to take the yoke. Og nú þurfum við að taka ok, Don't throw it away, ekki henda því í burtu, but give it to Jesus. heldur gefa það Jesú. Because when we're yoked to Jesus, Vegna þess að þegar við erum undir oki hans, we learn what it means to be a disciple and a follower of þá Jesus lærum við Christ. hvað það er að vera lærisveinar og How fylgjendur many of you are Jesú yoked to Krist. Jesus? Hversu mörg ykkar eru undir oki Jesú? Hallelujah. Halleluja. Don't get yoked to the old stuff, the Apostle Paul said, Ekki fara undir gamla okið, segir Páll postuli. but be yoked to Jesus. Heldur verið undir oki Jesú.
In John chapter 14, verse 26, Í Jóhannesi 14, versi 26, Jesus said, I'm going to send you some help. það segir Jésús, ég mun senda ykkur hjálparan. Hallelujah. Halleluja. He said, I'm going to the Father, Ég fer til föðurins, and I will send you a helper. en ég mun senda ykkur Who annan will be with you. hjálpara sem verður með He ykkur, will guide you. sem mun leið ykkur, He will lead you. sem leiðbeinir He will ykkur direct you og stjórn ykkur eða into leið all ykkur truth. inn í allan sannleika. He will take what is mine, Hann tekur það sem and he will tilheyrir make it mér known to you. og kennir ykkur það. This he spoke concerning the Holy Spirit. Þarna hann að tala heilagan anda. That's who we're to be yoked with in this hour. Það hann sem við eigum að vera undir hans oki núna We're í to dag. we're to be yoked with the Holy Spirit. Sem sagt undir oki heilags anda. Without the power and presence of the Holy Spirit, Án krafts og nærveru heilags anda, we cannot fulfill God's purpose þá in the earth. getum við ekki bara fullnægt því verki sem að Guð vill leiða okkur inn í. Hallelujah. Halleluja. How many of you have been filled with the Spirit of God? Hversu mörg ykkar hafa verið fyllt heilugum anda? Hallelujah. Anointing fall on me. Anointing fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall on me. Anointing fall on me. Anointing fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall on me. This is what the church needs in this hour. Þetta það sem kirkjan þarfnast nú. It's not through our wisdom. Það ekki viska okkar. It's not through our intellect. Það ekki gegnum okkar It's gáfur not through our arguments, eða fyrir rök okkar. even though they may be quite powerful. Þó þau geti verið öflug og góð. But when the Spirit of God shows up, En þegar heilagur andi in a mætir moment, á bara augnabliki, everything changes. þá breytist allt. He's still the God of the suddenlies. Hann enn Guð augnabliksins. Hallelujah. And I believe that God is showing up in His church in these days Og ég trúi því að Guð sé að mæta í þessa to kirkju nú á demonstrate dögum His power, til að sína kraft sinn, to demonstrate His presence, til að sína nærveru sína. so that we will know our God. Þannig að við fáum að þekkja Guð And we okkar. will be led through all of the things of society and the world, Og hann leiði okkur í gegnum allt í samfélaginu og í heiminum. all the traps of the enemy, Allar svona gildru sem óvinnurinn leggur fyrir okkur. so that we will see the glory of God. Þannig að við fáum að sjá dýrð Guðs. What does the glory of God look like? Hvernig lítur dýrð Guðs út? It looked like lives being transformed. Það eru líf sem It looks breytast. like people being saved, Fólk sem frelsast. people being delivered, Fólk sem leysist. people being set free from all kinds of bondage, Fólk sem leist undan fjötrum. sick bodies being healed. Sjúkir líkamar sem að Do verða you want to heilir. see the glory of Langar God? þið að sjá dýrð Guðs? Hallelujah. Halleluja. Moses said, Lord, show me your glory. Móses sagði, drottin, I sýndu don't mig want to dýrð move þína. from this place Ég vil ekki fara á þessum until I stað see your glory. fyrir ég hef fengið að sjá dýrð þína. Because when we walk in the glory of God, Þegar við göngum í dýrð Guðs, we will fulfill the upward call in Him. að þá munum við uppfylla köllun okkar í honum. In Luke 24:49, Jesus told His disciples, Í Lúkas 24:49 sagði Jesú við lærisveina sína, I am going to send you what my Father has promised, ég ætla að senda ykkur það sem faðirinn hefur lofað mér, but stay in the city en verið í borginni until you have been clothed with power from on high. þar til þið hafið íklæðst krafti frá hæðum. Hallelujah. Halleluja. Stay in the city. Verið í borginni, Stay in Jerusalem. verið í Jerúsalem, Stay in prayer. verið í bæn, Stay in the presence of God verið í nærveru Guðs, until you receive the unction of the Holy Spirit. þar til þið fáið umboð heilags anda. This is what God is calling the church to. Þetta það sem að Guð að kalla kirkjuna To til, wait in His að presence. bíða í nærveru hans. In Acts chapter 1, verses 4-8. Í postulasögunni Acts Chapter 1. 1, versi 4-8. We want to look at verse number 8. It says, but you will receive power when the Holy Spirit comes upon you. Acts 4:8. Acts 1, chapter 8. Chapter 1, verse 8. Acts 1:8.
But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. Acts 1:8. 1:8, sorry. No problem. Thank you, Lord. En þér munu öðlast kraft heilagur andi kemur yfir yður og þér munu verða vottar mínir í Jerúsalem og allir í Júdeu, í Samaríu og allt til endimarka jarðarinnar. Hallelujah. Halleluja. Have you received the power of the Holy Spirit? Hafið þið tekið á móti krafti heilags anda? Let me see your hands. Og ég sjá hendur ykkar. Hallelujah. Halleluja. We're to be in the world, but not of the world. Við eigum að vera í heiminum en ekki af heiminum. I mean, if we still have a physical body, we're in this world, okay? Við erum jú með líkama, við erum í þessum heimi. Hallelujah. But if you don't have one, I don't know. Ef þið ekki í líkama, þá veit ég ekki alveg hvað að gerast. Houston, we got a problem. Það kannski smá vandamál. But if we have a physical body, we're in this world. Ef við höfum þennan áþreifanlega líkama, þá erum við í heiminum. But we're to be in the world, but not of the world. En við eigum að vera í heiminum en ekki af The only way heiminum. to not be of the world Og eina leiðin til að vera ekki af heiminum is we must be filled with His presence, að vera fyllt hans nærveru, filled with His Spirit, fyllt anda hans. so that we are able to live the life in the Spirit that God called us to Þannig að live. við getum lifað lífinu í andanum eins og Guð hefur kallað okkur til. So there should be a difference Þannig að það á að vera munur. between our lives and those who have not come into the kingdom of God. Það á að vera munur á lífi okkar og þeirra sem ekki hafa komið inn í Guðs ríki ennþá. What's the difference? Hver munurinn? The difference is that we don't make decisions based on our emotions, Munurinn sá að við tökum ekki ákvarðanir á grundvelli tilfinning okkar, but we read the word, heldur lesum við orðið, we hide it in our hearts, við geymum það í hjart okkar and we allow God to direct our footsteps og við leifum Guði að stýra skrefum okkar through the power of His word, í krafti hans through the orðs power of His Spirit, og anda hans and through the ministry of the fellowship of the church. og einnig í samfélaginu í kirkjunni. Hallelujah. So our lives should be filled with hope, Þannig að líf okkar á að vera fullt af von, filled with peace, friði, filled with power, fullt af krafti, filled with joy, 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 joy. fullt af gleði. Hallelujah. Glory to God. Because He didn't give us a spirit of sadness, He gave us a spirit of joy. Hann gaf okkur ekki anda hugleysis, He gave us a heldur anda spirit of gleði. peace. Hann gaf okkur gleði Spirit og of love. friðaranda og kærleika. And a sound mind. Og, Hallelujah. já, A ég man ekki mind of akkurat hvernig það segir. self-discipline. A mind of discipline. And so we're able to fulfill His purpose. Þannig að við getum uppfyllt það tilgang hans í líf okkar. So when the world looks at us in the church, Þannig að þegar heimurinn lítur á okkur What sem erum do í they kirkjunni, see? hvað sjá þau þá? do they see us cower in fear? Sjá þau okkur hnibróku saman í ótta Do they see us angry? og reið? Do they see us filled with hatred and bitterness? Sjá þau okkur full af hatri og bituleika? Or do they see the love of God? Eða sjá þau kærleika Guðs? Do they see people who are filled with the peace of God? Sjá þau fólk sem fullt af friði Guðs? But it's not peace just for ourselves. En þetta ekki bara friði fyrir okkur. Jesus said in John 10:10 that He came to give us life to the full, life abundant. Í Jónasi Guðspjalli 10:10 segir Jesús, hann kom til að gefa okkur líf í nægtum. So we should have enough to give away. Þannig að við eigum eiga nóg til að gefa öðrum. Hallelujah. Halleluja. If you don't have enough to give away, Og ef þú átt ekki nóg til að gefa öðrum, you're not full yet. að þá ertu ekki búin að fá fyllinguna. Hey, glory. I just got enough peace for my 4 and no more. Ég bara með rétt nógan frið fyrir mig en ekki fyrir neitt annan. I got enough joy just to give me strength to barely get through the day. Og ég hef svona nóga gleði rétt til þess að komast í gegnum daginn sjálfur. I have enough hope just to get from Sunday to Sunday. Og ég hef rétt svona von til þess að skreiðast á milli sunnudaga. Then you're not full Þá ert ekki uppfyllt. to overflowing. Þú ert ekki yfir flæði. Hallelujah. Halleluja. There should be an outflow of God's goodness and grace and glory on our lives that the world can see. Það á að vera yfir flæði af kærleika og gleði Guðs í lífi okkar. Þannig að heimurinn sjáu það. Glory to God. Dýr sé Guði. Hallelujah. Halleluja. Thank you, Jesus. During the time of famine, they came to Joseph and they came down to Egypt because they needed something because they were starving to death. Þegar það var hungursneið í landinu, þá komu þeir til Jósefs í Egyptalandi af því þeir þurftu á einhver að halda.
There's a famine in the land. Það var hungursneið í landinu. There's a famine in the land Og það hungursneið í of landinu. God's glory and grace. Það hungursneið eftir náð og dýrð Guðs. The world is coming Heimurinn kemur and they're looking og þau að gá, to see athuga if og there's sjá. anything in the house. Eitthvað í húsinu, húsi Guðs. Hallelujah. Lord, fill your house. Drottin, fylltu hús þitt. Fill your house. Fylltu hús þitt. Fill your house Fylltu hús þitt. with your good treasure Af bara fjársjóðum þínum. of the power of your presence, Af krafti nærveru þinnar. so that when they come knocking on the door, Þannig að þegar þau koma og banka upp we á hjá don't turn okkur, them away að þá látum við þau ekki fara. and say, we don't have anything to give you. Og við segjum ekki, við höfum ekkert handa ykkur. Silver and gold I don't have, Silfur og gull á ég ekki. but what I have in the name of Jesus En það Christ sem ég of á í Nazareth, nafni Jésu Krist frá Nasaret. rise up and walk. Rís upp og gakk. Rise up and have hope. Rís upp og hafðu von. Rise up Eigðu and have von. peace. Rís upp og eigðu Rise frið. up and have joy. Rís upp og eigðu gleði. Rise up and live. Rís Hallelujah. upp og lifðu. Because we have the abundant life of Af Christ því við eigum yfirflæði af lífinu í Kristi dwelling in the body of Christ. sem dvelst í líkama Krist. This is what God has called the church to. Þetta það sem að Guð hefur kallað kirkjuna Hallelujah. til. Halleluja. It's not just so that we can have a nice service Þetta ekki bara þannig að við getum verið með hugulegar samkomur and we can feel good. og okkur líði vel. Nothing wrong with feeling good, Það ekkert að því að líða vel, but there's a whole lot more. en það miklu meira. It's about the purposes of God. Þetta snýst hver tilgangur Guðs. It is God's desire that none should perish, but all should come to the knowledge of truth. Það þrá Guðs að engin maður glatist heldur, allir komist til þekkingar á honum. He's sending in those who are in the famine, Og hann sendir inn fólk sem í hungursneiðinni and they're looking for help. og það leitar eftir hjálp. They're looking for hope. Það leitar eftir von. They're looking for the Holy Spirit. Það leitar eftir heilugum anda. They may not know that, Þau vita það kannski but that's ekki, what they're looking en það for. það sem þau leita eftir. We cannot be silent. Og við megum ekki vera hljóð. We must be willing and ready to give. Við þurfum að vera fús og tilbúin að gefa. The purpose of abundance Tilgangur yfirflæðisins is forgiving. að gefa. Hello. Amen. The purpose of abundance Tilgangur yfirflæðis is not so that I'll have more and more and more, ekki til að ég geti safnað meira og meiru, but the purpose of abundance heldur tilgangur is yfirflæðis so that I will give. að ég gefi og gefi og gefi. Hallelujah. Halleluja. It's time for us to give Það komin tími til að við gefum out of the goodness of God's treasure that He has placed in these earthen vessels. af þeim fjársjóðum sem Guð hefur lagt ofan í okkur, þessi jarnesku ker. When you walk down the street, Þegar þú gengur when you're niður in the grocery store, eða þegar þú ert í wherever you matvörubúðinni, are, hvar sem þú ert, be ready to give. vertu tilbúin til að gefa. There's someone in a famine Það einhver sem að upplifa walking hungursneyð, by you. sem að ganga fram hjá þér. They have no hope in this world. Þau eiga enga von í þessum They're heimi, confused about everything. eru í ringulreið og já. And we have the answer. Og við eigum svarið. We have the hope. Við eigum vonina. We have the peace. Við eigum friðinn. Not so we can shout, oh, it's a good thing to shout and jump, praise God. Ekki þannig að við getum bara verið í stuði ein og sér, But it's so that we are able to give. We are a conduit of God's blessing. heldur til þess að við getum gefið frá okkur blessun Guðs. Hallelujah. We Halleluja. don't manufacture anything on our own. En við búum ekki til eitthvað sjálf. But God can. Heldur getur Guð Do gert all það. things. Hann getur gert hvað sem With God, Með Guði nothing is impossible. ekkert So He ómögulegt. pours His anointing Þannig að hann úthelli smurningu Through sinni us. í gegnum okkur, so that others will find hope, þannig að aðrir eignist Find von peace. og frið find salvation. og frelsun. Hallelujah. Halleluja. When He says, whoever calls on the name of the Lord shall be saved, Og þegar hann segir hver sem ákallar nafn drottins mun frelsast, that's not just to go to heaven. það ekki bara að komast til himna. Hello. Halló? If I'm hungry, saved looks like a meal to me. Já, ef ég svangur og þá að frelsast bara eins og að fá máltíð. If I'm sick, saved looks like a healing from my body. Og ef ég veikur og þá það frelsast eða, já, að það að fá lækningu. Hallelujah. Halleluja. So whosoever calls on the name of the Lord Þannig að hver sem ákallar nafn drottins shall be saved. mun frelsast. And that's what God said He would do with Israel.
Og það það sem Guð sagðist myndu gera He said, fyrir "I'm gonna save Ísraelsmenn. you. Ég ætla að frelsa I'm gonna ykkur. redeem you Ég ætla að endurleysa by my ykkur outstretched með arm útréttri hönd minni, through great mighty acts and judgments. með mætti og miklum dómum. He's still the God Og hann sami Guð of mighty acts and judgments. sem gerir mikla hluti. Do you believe this? Trúirðu því? Do you believe this? Trúirðu því? Glory to God. I know I'm a little loud, but praise God. Hallelujah. But we have something to give. Við eigum eitthvað sem við getum gefið. We're not in the famine. Við erum ekki í hungursneiðinni. If we're filled with the glory of God, Ef við erum uppfyllt af dýr if we're Guðs, filled with the Holy ef við erum Spirit, fyllt heilugum anda, you are not in a famine. að þá ertu ekki í hungursneið. Don't allow the enemy to deceive you, Ekki leyfa óvininum að blekkja but þig. renew your mind with the Word of God. Endurnýjaðu hugafarið með Guðs orði Do not be conformed to this world that we're in, og ekki láta mótast af þessum heimi, but be transformed heldur umbreytt by the renewing of your mind með endurnýjun so hugarfarsins. that you can prove Þannig að þið getið sýnt, the good, the acceptable, and the perfect will of God. já, þannig að þið getið fengið að reyna hið góða, fagra og fullkomna. And how do we prove it? Og hvernig fáum við að reyna það? By being activated in the Holy Spirit, Með því að virka og starfa í heilugum anda manifesting the goodness of God og sína þannig góðvild Guðs to a world that has no hope. heimi sem vonlaus. This is what the Lord is calling the church to. Þetta það sem að Guð kallar 1 kirkjuna Corinthians til. chapter 12, I'll close verse 27-28. Í fyrra Kórintubréfi, Says, now you are the body of 12. Christ, kapli, vers 27-28. and each one of you is a part of it. 1 Corinthians chapter 12, verse 27 and 28. 1 Corinthians 12, 27 to 28. 27-28. Ok. Það hljómar þannig. Þið eru líka með Krists og limir hans hvert sig. Now you are the body of Christ, and each one of you is a part of it. And God has placed in the church, first of all, apostles, second, prophets, third, teachers, then miracles, then gifts of healing, of helping, of guidance, and of different kinds of tongues. Þið eru líka með Krists og limir hans hvert sig. Guð hefur gefið öllum sitt hlutverk í kirkjunni. Fyrst hefur hann sett